Сайыммыт саамай үгэннээн турар кэмэ от ыйа үүннэ. Күндү көрөөччүлэрбит үтүө сарсыарданан саха телевидениетыгар сарсыардааны саҥа күн биэрэбитин биһиги саҕалыыбыт. Оттон бу ыйга биллэрин курдук от-мас сибэккитэ туораҕа иһитэр, үрэх кытылыгар сардаана сибэкки кытара кыыһар, уонна оттон бу ыйга биллэрин курдук биһиги оттон дьэ отчуттар оттуу киириэхтэрэ. Ол курдук оҕолуун-уруулуун бука бары биһиги ходуһаҕа киириэхпит. Онтон бүгүн биһиги республикабытыгар национальнай бэчээт күнэ бэлиэтинэр. 1907 сыллаахха бэчээттэммит от ыйын манныгы күнэ диэн бастаах билиҥҥи чинчийээччилэр Сахатытыы манифеһа диэн ааттыыр ыстатыйаларыттан хилис тардар. Итиэннэ бүгүн биһиги дойдубутугар байҕал уонна өрүс үлэһиттэрин күнэ бэлиэтинэр уонна бойобуой дьайыылар бэтэрээннэрин күнэ Бурятия Россия састаабыгар киирбит күнэ. Оттон от ыйа үксүгэр кураан буолар, Бөтүрүөпкэ уонна Борокуоппайапка ардааччы диэн этэллэр. Онтон дьэ үүммүт күҥҥэ халлааммыт туруга хайдаҕын билигин биһиги сиһилии билсиэхпит. Саха сиринээҕи күнү-дьылы кэтээн көрөр киин иһитиннэрэринэн бүгүн сарсыарда киин улуустарга 16-20 градус сылаас, күнүһүн 33-34 градус куйаас. Илин эҥэр сарсыарда өттүгэр 12-22, күнүс 30-34, оҕуруу 15-16, күнүс 24-29, Бүлүү хүннүнэн 17-20, күнүһүн 30-32 градус куйаас, Өлүөнэ тардыытынан сарсыарда өттүгэр 18-20, күнүһүн 28-31 градус куйаас, арҕаа улуустарга сарсыарда өттүгэр 17-20, күнүһүн 29-31 градус куйаас, Халыман дигир улуустарыгар сарсыарда өттүгэр 6-18, күнүһүн 9-24 градус куйа сылаас, Дьааҥыга сарсыарда 10-18, күнүс 14-25, Хотугулар улуустарга 5-14, күнүһүн 8-22 градус сылаас. Дьокуускай куоракка салгын температурата билиҥҥи туругунан 22 градус, салгын баттааһына 750 миллиметргэ тэҥнэстэ. Күнүс аты куораппытыгар соҕуруулуу илинтэн сөкүүндэҕэ 3-8 метр түргэннээх тыалаах буолуоҕа. Бүгүн күнүс 32-34 градус куйаас буолара күүтүллэр. Итиэннэ оттон дьэ бу күнү дьылыкытаан көрөр киин иһитиннэринэн бу бүгүн Мииринэйгэ, Ленскэйгэ уонна Бүлүү бөлөх улуустарыгар быстах кэмҥэ ардах, орох иринэн этиҥнээх ардах түһэрэ күтүллэр. Киин уонна соҕуруу улуустарга сөҥүүтэ суох итии буолуоҕа, оттон Арктика кытылыгар орох иринэн самыыр түһүөҕэ. Сөкүүндэҕэ 9-14 миэтэ түргэннээх тыалырыаҕа диэн биһиэхэ күнү-дьылы кэтээн көрөөччүлэрбит иһитиннэрэллэр. Дьити курдук олус куйаас сайыммыт биһиэхэ салҕанар. Бүгүҥҥү күнтэн биһиги саҥа ыйы уруйду айхаллыы көстүбүт. Саман сайыммыт саамай үгэннээн турар кэмигэр үөрэн-көтөн хаалыаххайыҥ. Онуттан бу ыйга үгүстэрбитигэр даҕаны дьэ күүтүүлээх, кэтэһиилээх сынньаламмыт саҕаламмыт буолуохтаах. Онон олус умнуллубаттык бу кэми атаараргытыгар баҕарабын. Оттон этээччилэр от ыйа биллэн турар бу сүрэҕэ суох киһи эрэ сынньанар диэн от ыйыгар этэллэр. Ол курдук оттон биһигиттэн өбүгэ хаҕыттан бу ыйга биһиги оттуубут. Онон оттон этэллэрин курдук от ыйа хамнас ыйа былыр тыа сирин дьоно сүрэҕэ суох киһи от ыйыгар кэргэннэнэр диэн этэллэр этэ. Онон бу ыал дьадаҥы буолуохтарын сылыктыылара. Кырдьыга да оннук сүрэҕэ суох киһи хаһан даҕаны байбат, үлэ-хамнас быдьаһыгар буолан от ыйа киниэхэ биллэн турар биллибэккэ ааһар. Ити курдук үгэстэби биһиэхэ үгүстэр. Онтон дьаһастар да утуйан турар биһиги туох онуннаахпытый диэбитинэн уһуктар идэлээхпит. Маныаха билигин тылы коллегаларбытыгар биэрэбит. Эфиргэ сонуннар студияҕа Елизавета Васильева үтүө сарсарданан. Ковиды утары быһыы ылбыт ХИФУ студеннарыгар үс тыһыынчалаах материальнай көмө ананыаҕа. Ону от ыйыттан саҕалаан кинилэр счеттарыгар ыытыахтара диэн үрдүк үөрэх кыһатын үөрэҕи таһынан уонна ыччат политикатыгар проректора Александр Ильин иһитиннэрдэ. Билигин университекка хааччахтыыр миэрэ от ыйын аҥаарыгар диэри салҕанар, эдэр дьон мааскалаах сылдьалларын ирдииллэр, оттон быһыыны олунньуттан ылаллар. Үрдүк үөрэх холбоон 19 тыһыынча студеннаах. Ыччат министерствотын иһинэн үлэлиир дьиэ кэргэни ыччаты өйүүр социальнай психологическай киин тэриллибитэ 21 сылын бэлиэтиир. Бу сыллар тухары киин үлэһиттэрэ нэһилиэнньэҕэ араас өрүттээх көмөнү оҥордулар. Билигин искэн ыарыылаахтарга көмө, сүбэ-ама буолар волонтер-психологтары түмэ тардар программаны бэлэмнииллэр. Сонун үтүө хамсааһыҥҥа 18 саастарыттан үөһэ баҕалаах дьону ыҥыраллар. Волонтердар бастаан анал үөрэҕи ааһыахтара, ол кэннэ ыарахан ыарыыны кытта охсуһа сылдьар дьону кытта үлэлэһиэхтэрэ, ыарыыны кыайарга, олоххо төннөргө төһүү буолуохтара. Психолог үөрэхтээх дьоннор кэлиэхтэрин сөп. Студеннар игин эбэтэр буолаана бу психологиянан интэриэһиргиир дьон уонна дьоннору кытта бу бор босхо үлэлииргэ уонна дьоҥҥо көмөлөһөргө аналлаах. Ону болоттон в основном ити биһиги туох бу онкологтар кытта үлэлээн эрэбит. Ол онно холобура онкология чааһыгар, бу ковид чааһыгар ол онно көмөлөһөөччүлэр үрдээх наадалар. Онно ол бэлэмнэнии этабын ыытабыт, оттон күһүҥҥэттэ ол туох проект киирэхтээх олоххо. Бэйэ буолан дохуоттанар гражданнар хайдах пенсияҕа тахсалларын тустаах фондаҕа быһааран биэрдилэр. Чааһынай урбаанньыттар курдук кинилэр пенсия фондатыгар төлөбүрү галлара булгучлаах буолбатах. Ол гынан баран кэлин сааһынан страховой пенсияны кыайан ылбаттар. Дьэ, ол иһин хас да суолтан биирин талыахтарын сөп. Холобур, фондаҕа ханнык да суумманы ыыппаттар уонна дьахталлар 65, онтон эр дьон 70 саастарын туоллахтарына 5 тыһыынча 7 мөһөөхтөөх социальнай пенсияны ылаллар. Эбэтэр баҕа өттүнэн пенсионнай страховой төлөбүрү биэрэллэр. Оччотугар сааһырдахтарына страховой пенсияҕа суоттаныахтарын сөп. Быйылгы сылга толору взнос 32 тыһыынча 4 мөһөөх 34 солкуобайга тэҥнэһэр. Ону ахсынньы 31 күнүгэр диэри ыытыахтаахтар. Дьокуускай куоракка бэлэсипиэт тэбэр сезон кылгаһынан веллердар сайын устата туттумахтаан хаалаллар. Хас нэдиэлэ ахсын кинилэр сэрэдэ күн сарсыарда эрдэ куорат киинигэр мусталлар, итиэннэ хайа эмэ сиргэ тиийэн кофе иһэллэр. Маннык посредухи диэн ааттаммыт көрсүһүүлэр халлаан хайдах да туруктаах буолун тиһигин быспакка буолуохтара диэн велосипедистар этэллэр. Мустууга ким баҕалаах кэлэрэ көҥүллэнэр. Манна иккистээн сылдьабын. Иккис посредухам. Бэйэм эмиэ сылдьааччым биэриккэ кофе иһээри сарсыарда наһаа эрдэ турабын, ол иһин тугум да дьарыгым суох. Ол иһин сайын бу наһаа үчүгэй күн, күн турар, ол иһин онно баран кофе иһэбин доҕотторбутун кытта. Женяны өр да билэбин, уже хас да сыл буолла. Велосипед атылаһаары гыммытым кинтэн. Гынан баран ылбатым бу атын велосипедтээхпин билигин. Мин манна аҕалбытым фильтр кофе уонна бүгүн гейзерный кофеварканы аҕалбытым. Бары биһиэхэ кэлэн кофета иһиим. Хас среда аайы алта аҥаарга Ленин болуоссатыгар олорон күүтэбит. Сонуммут итинник көрсүөххэ диэри. Коллегалар Елизавета Васильеваҕа иһитиннэрин иһин махтанабын. Бу курдук республика сүрүн соннорун биһи ханаалбытыгар итиэннэ сайтпытыгар nvk-онлайн.ru сайтка сиһилии билсиэххитин сөп. Биһиги аҕас эфиргүлэлибит аҕыс 94 279 22 62 диэн WhatsApp нөмербитигэр бэйэҕит илдьиттэргитин ыытаарыҥ сотору кэминэн онно биһиги тохтоон ааһыахпыт. Онтон билигин үүммүт күҥҥэ ситиһиилээх буоларбытыгар сулустар сүбэлииллэр. Хой бэлэлэхтэр, үлэҕэр элбэҕи ситиһиэххин сөп. Арай онно хом санаалаах дьоннор араас киксиилэрэ мэһэйдиэн сөп. Оттон бэйэҕэр эрэллээх, дьулуурдаах буоллаххына, барыта санааҥ хоту салаллыа. Оҕустар, кутталлаах халбархай суолга киирэн биэримэ, киэҥ көҕүстээх холку буол, бытархай дьыалаҕа күүскүн бараама. Игирэлэр, ыал дьоҥҥо тупсуу, өйдөһүү улаатар. Оттон соҕотох сылдьааччылар тапталларын, аналларын көрсүөхтэрин сөп. Үлэ-хамнас уруккутунан. Араак. Үлэҕэ-хамнаска табыллыы, ситиһии арыллыа. Былааннаабыккын олоххо киллэрэр кыахтаныаҥ. Хахайдар. Баҕа санааҕын олоххо киллэрэргэр тоҕоостоох күн үүммүт. Сулумах сылдьааччылары саҥа билсиһии күүтэр. Үбү-харчыны солуута суохха ыскайдаама. Кыыс бэлиэлээхтэр, кимниин да иирсэ сатаама, чугас дьонуҥ сүбэлэрин иһит. Төһөнөн холкутуйаҕын, соччоннон барыта оннун-сүнньүн булуо. Ыйааһын. Былааҥҥын олоххо киллэрэргэ дьулус. Ол гынан баран доруобуйаҕын умнума. Үтүө сонун күүһү-уоҕу биэриэ. Скорпион. Бу күннэргэ барыы-кэлии, саҥа билсиһии күүтэр. Сонунтан сонун күннэр үүммүттэрин да иһин доруобуйаҕын таһыччы умнума. Охчут, түбүк-садьык элбиэҕэ. Сэниэҥ да бараммыт курдук буолуоҕа. Элбэх киһи тоҕуоруһар сиригэр сылдьа сатаама. Харчыны иэс ылыма да, биэримэ да. Чубуку, үчүгэй ситиһиилээх күн үүннэ. Саҕалаабытыҥ, ылсыбытыҥ санааҥ хоту салаллыа. Сулумах сылдьааччылары истиҥ көрсүһүү күүтэр. Күрүлгэн. Саарбаҕалыыр дьоҥҥуттан тэйиччи тутун. Тугу барытын сыымайдаан, тиэтэйбэххэ толкуйдаан эрэ баран, быһаарыныыта ылын. Балыктар. Күнүн ситиһиилээх буолуо. Баҕа санааҕын олоххо киллэрэргэр дьулус. Барыта табыллыа. Ол эрэн хас биирдии хардыгын үчүгэйдик толкуйдуоххун наада. Тэттик сонорга билигин сиһи тохтон хайын ол курдук республика хаһаайыстыбалара нэһилиэнньэҕэ үс тыһыынчаттан тахса иһибинньэни 70 тыһыынча куурустаны батардылар. Куурустаны ордук Дьокуускай куорат, Чурапчы, Мэҥэ Хаҥалас, Нам улуустары көхтөөхтүк ыллылар. Элбэх ибинньэ оҕото Өлүөхүмэҕэ, Тааттаҕа, Чурапчыга батарылынна. Хоту улуустартан бу хайысхаҕа Эдьигээн, Муома уонна Эбээн Бытантай улуустара көхтөөхтүк үлэлээтилэр. Быйыл былаан быһыытынан барыта 5,5 тыһыынча хибиинньэ уонна хибиинньэ оҕото 82 тыһыынча көтөр атыланыахтаах. Бу туһунан тыа хаһаайыстыбатын министиэристибэтэ иһитиннэрэр. Оҕолор лааҕырдарын өрөмүөннүүргэ бырагыласта 5 мөлүйүөн солкуобайы көрдө. Республика премьер-министрэ оҕолор лааҕырдарын өрөмүөннүүргэ субсидияны түҥэтэр туһунан уураахха илии баттаабыт. Көрүллүбүт үбү-харчыны лааҕырдар саҥардан биэриигэ уонна хапытаалын өрөмүөҥҥэ туһаныахтара. Куонкурус түмүгүнэн субсидияҕа Алдан, Амма, Үөһээ Бүлүү, Горнай, Ленскэй, Муома, Нам, Таатта, Уус Алдан, Хаҥалас, Чурапчы оройуоннара, Жатай уонна Дьокуускай тигистилэр. Быйыл 2021 сылга сайын 573 лааҕыр үлэлиирэ, онно 38 тыһыынчаттан тахса оҕо сылдьара былааннанар. Санитарнай эпидемиологическай ирдэбил тутуһуллар. Бастакы симиэнэҕэ былаанынан 269 лааҕыр үлэтин саҕалаата, онно 11 тыһыынчаттан тахса оҕо сылдьар. От ыйын алтыс уон биирис күннэригэр Горнайга ыытыллар Манчаары оонньуулара сүүрбэ биирис спартакиада бу көрөөччүтэ суох онлайн форматынан ааһыаҕа. Бу туһунан бырабыыталыстыба председателин солбуйааччы Сергей Местников иһитиннэрдэ. Маннык быһаарыыны улууска вакцина ылбыт киһи ахсаана намыһаҕынан ылыннылар. Билиҥҥи туругунан Горнайга вакцина ылбыт дьон ахсаана нэһилиэнньэ 30 бырыһыаныгар тэҥ, былаан быһыытынан 70 бырыһыаҥҥа тэҥ буолуохтаах этэ. Ити биһиги Манчаары ньууларын сотору кэминэн Саха телевидениетыгар онлайн форматынан ааһарын быһыытынан аһаҕас эфиргэ көрүөхпүт. Маныаха от ыйын алтыс күнүттэн саҕалаан сарсыардааҥы саҥа күн биэриибит. Күннээҕи күннүктэр итиэннэ күрэхтэһиилэр быһа эфиргэ эһиги Саха телевидениетин нөҥүө көрүөххүт. Маныаха эһиги төлөпүөҥҥүтүгэр НВК Саха сыһыарытын хачайдыыргытын умнумаҥ. Ол курдук Play Market-ка уонна App Store-га айфоннаах төлөпүөннэргэ эһиги сыһыарыттан хачайдаан ылаҕыт буор босхо уонна маны биһи компаниябыт бэлэмнээн таһаарар үс ханаалын эһиги тэҥинэн көрүөххүтүн сөп. НВК Саха, Якутия Хүрбэ түөрт уонна Мааман ханааллар. Бу маннаттан Манчаары оонньуулара эмиэ аһаҕас эфиргэ көстүөхтэрэ итиэннэ көтүтэн кэбиспит буоллаххытына, бу манна анал балаһаҕа кинилэри уһуллан сыталларын көрүөххүтүн сөп. Оттон дьэ хас биирдии саҥа күнү биһиги уһуктан, сэргэхсийэн, хассардыттан күүс-уох ылынарга дьулуһабыт маныаха хассыардааҥҥа сөптөөх хамсаныылары оҥоруохха. Үтүө сарданнан бүгүҥҥү дьарыкпыт үөһээҥҥи илиибит санныбыт зарядката буолар. Күүстээх үлэ кэнниттэн хассыа турдахпытына кыан хамсаабыт буолабыт. Онно бүгүҥҥү зарядкабыт палкалаах. Палка хоп буллаҕына любой швабра бассан сөп или маннык ПВХ трубка. Бастакы элчиллии. Маспытын ылабыт, санныбыт киэҥинэн тутабыт, аллараа туттубут, уонна үөһээ илиибит көнүө дылы, кулгаахпыт кэнниэ бары дылы тарда сатыыбыт. Биир, икки, түһэрдибит. Биир, икки, үс, түөрт, биэс, алта, сэттэ, аҕыс. Иккис эрчиллиибит, илиибитин кэнни тутабыт быһырыга. Палкабыт кэнни туттахпытына бу атахпыт тукуруйутунан булуохтаах. Бу туттугут уонна илиигитин кэннигитигэр ыытабыт. Биир. Икки манна хэрэтэбин. Гибкас имигэс өттө буллаҕына өссө кэнник ылыахха сөп. Ону бардыбыт. Биир, икки, үс, түөрт, биэс, алта. Бу упражнениены уонна уон биэстэн хатылык хаһап, санныгыт ыалдьыбат буолуо, оны этиэх. Үһүс упражнение. Биһи санныбытын ууннарабыт. Онно ылабыт маспытын бутуттубут. Оны үөһэ эргитэммит бу аҕалабыт. Киинэҕэ Брюсилаах киинэ курдук маннык палканы тутабыт. Уонна бу палкабытын бэйэбитэ сыста үөһэ тардабыт. Уонна уонну уон биэстиһи күндэ маннык ууннарабыт. Күүскэ тардыбакка аа-дьо илиигит бэйэтэ төһө барарынан үөһэ тардабыт. Ол же курдук. Биилиитиэ барда. Боҕойон көрдүбүт, бу ыттыбыт. Манна ылаатын туттубут, уонна үөһэ тардабыт. Эмиэ 10-15 секүндэ тута түһэбит. Вот. Төрдүс упражнение. Палкабытын ылабыт. Эмиэ санныбытыттан арый кэнник, уонна төбө кэннэ тутабыт. Бу тураммыт биһи үөһэ анньабыт. Бу анньыыга иһи санныгыт анньар күскүт турукка киирэн сөп. Бу оҥордубут. Биир, икки, үс, түөрт. Биир, икки, үс, түөрт. Манан бүгүҥҥү дьарыкпыт түмүктэнэр. Маладьыастар, спордунан дьарыктаныҥ, физкультуралааҥ, доруобай буолуҥ. Өссө төгүл хассардынан күндү көрөөччүбүт дьэти курдук сөптөөх хамсаныылар оҥот хассардыттан бэйэҕит туруккутун чэбдигирдин диэн ыҥырабыт. Онтон биллэрин курдук бүгүн биһиги өрөспүүбүлүкэтигэр национальнай бэчээт күнэ бэлиэтинэр маныаха оттон биллэрин курдук бу эйгэҕэ үлэлиир дьону бүгүн хассыта студиябытыгар үөрэ-көтө көрсөбүт. Ол курдук Айар национальнай компания генеральнай директорын Холбиачта Валерий Николаевич Луковцев бүгүн хассыта биһиэхэ ыалдьыттыыр. Валерий Николаевич үтүө хассардына. Үтүө хассардына. Басатан туран аадалиибин. Бэчээт күнүнэн уонна национальнай бэчээт күнүнэн уонна оттон дьэ бу айарбыт өттө биһиэни уруккута бичик диэн этэ киһи барыта билэр маныаха оттон дьэ айар диэн саҥалыы тыыннанан билигин дьэ үлээх хамнаскыт өссө көдьүүстээх чытаһаҕынан бара турар буолуохтаах. Оннук. Оттон биһиги бастатан туран бу бүгүҥҥү үөрүүлээх саха дьонугар улахан суолталаах күҥҥэ айар кинигэ кыһатын салалтатын уонна кэлэктиибин аатыттан бары сахабыт дьонун сэргэтин бу сахалыы хаһыаттары, сахалыы журналлары, сахалыы кинигэлэри ааҕар, бу сахалыы телевидениены, радио көрүүлэрин куруутун көтүппэккэ көрө олорор дьоммутун сэргэбитин уонна биир идэлээхтэрбитин бу национальнай бэчээт күнүнэн итиитик истиҥник эҕэрдэлиэхпитин баҕарабыт. Бу национальнай бэчээт күнэ былырыыҥҥыттан боолунньу 13 күнүттэн биһиги Ил Дархаммыт Айсен Сергеевич Николаев анал ыйааҕынан күүһүгэр киирэн турар. Онон биһиги бу иккис сылбытын бу бырааһынньыгы өрөгөйдөөхтүк бэлиэтиибит. Тым быйылгы сылбыт буоллаҕына үрдээх бэлиэ сыл. Ол курдук буоллаҕына саха бэчээтигэр, ол курдук биһиги судаарыстыба өттүттэн өйөбүллэнэн бу сахабыт дьонур сэргэтигэр таххыбыт маҥнайгы сахалыы хаһыат Саха сирэ билигин буолан турар. Кыым бу билигин даҕаны ньиргиччи үлэлии хамсыы олорор үрдээх саха дьоно таптаан ааҕар хаһыаттарын бу төрүттэммитэ 100 сыла бэлиэтэнэр быйыл. Уонна биһиги бу Сахабыт сиригэр тэриллибит республикатааҕы типография тэриллибитэ 160 сыл эмиэ быйыл бэлиэтэнэр. Ону таһынан бу оҕо хаһыата Кэскил эмиэ быйыл бэлиэ үбүлүөйдээх сылын бэлиэтиир. Оттон биһиги кинигэбит кыһата бу тэриллибитэ 95 сылын быйыл эмиэ бэлиэтиир. Дьэ. Онуоха туһанна болус үчүгэй эмиэттэн дьэ бэйэҕэ били историятын да кэрэһэлиир бу маннык кинигэ бэлэмнэммит эбит дии. Оттон дьэ бу 95 сылынан сибээстээн биһиги урукку өттүгэр бэлиэ даталарга эмиэ кинигэ таһааран турабыт. Ол гынан баран бу эдэр үлэһиттэрбит билигин биһиэхэ сүрдээх эдэр, креативнай, чахчы айар потенциаллаах уонна наһаа бу кинигэ таһаарыытын дьыалатыгар, саха литературатыгар, уостанан төрөөбүт норуоттарын культуратын бу пропагандалыырга наһаа баҕалаах ыччат эдэр дьон үлэлииллэр. Бу кинилэр дьэ тутан-хабан бу Марина Петровна диэн биһиги сэбиэдиссэйбит, бу как раз кини көстөр. Уонна Ольга Янсен диэн бу редактор, талааннаах суруйааччы. Дьэ кинилэр иилээн-хаҕалаан сүрүннээн оҥордулар. Уонна оттон бу биһиги талааннаах дизайнердарбыт дьэ бу Сүрдээх билиҥҥи бириэмэҕэ сөп түбэһэр гына киһини, ааҕааччыны, партнердары сэҥээрдэр гына ити интэриэһинэйдик оҥордулар. Ону сотору кэминэн ити кинигэбит бар дьоҥҥо тиийиэҕэ. Оттон айар кинигэ кыһата бу аатын уларытан, саҥалыы кэмҥэ саҥалыы тыыны ылынан, төһө да билигин кризис тыына билиннэр, пандемия моһоло мэһэйдээтэр ким биир үлэлии олорор. Ол биһиги үлэбит буоллаҕына саха дьоно Сахабыт дьону сэргэтэ бу кинигэни ааҕар туох үгэстэрин сүтэрэ иликтэриттэн онтон тутулуктаах. Биллэрин курдук оттон ааспыт сылга Сахабыт сирэ бу эмиэ Ил Дархан көҕүлээһининэн биһиги Национальнай библиотекабыт үлэһиттэрэ, республикабыт библиотекардара турунаннар бу саамай ааҕар регион диэн улахан бүтүн Россиятааҕы конкурска кыттан тураллар. Уонна урукку өттүгэр холобура түөт иһигэр игин киирбит эбит буоллахпытына Саха сирэ ааспыт сылга бу инники күөҥэ да Россия саамай ааҕар региона диэҥҥэ уонна литературный флагман диэн бочуоттаах ааты ылла. Дьолус учуоттан миһинэхпэр Николаевич ол иһин биир төрүөтүнэн дьон кинигэни билигин даҕаны көхтөөхтүк ааҕара уонуттан бу эһигиттэн сылтан сыл бэл диэтэр онно биһиэхэ бу неделя ахсын үлэһиттэргэ коллегаларга кэлэннэр кэпсииллэр онно көрдөхөттөн бииртэн биир хаҥа кинигэ тахха турар тахха турар улааттан дьон кинигэни көхтөөхтүк атлаһар буллаай. Төһө даҕаны билигин оттон урукку сэбиэскэй кэмнэргэ олоҕорбут ааҕыы үгэһэ мөлтөөн испитин иһин, билигин даҕаны сахабыт дьоно кэрэни кэрэхсиир, сонуну кэрэхсиир бу төрөөбүт литературабыт классикатын, билиҥҥи талааннаах суруйааччыларбыт айымньыларын ааҕарга интэриэһин сүтэрэ илик. Ол да быһыытынан биһиги уонна билиҥҥи бириэмэҕэ бу глобализация үйэтигэр бу сахалыы бэчээттэнии, хаһыаттаах буолуу, бу телевизордаах, радиолаах буолуу, кинигэлээх буолуу бу омук быһыытынан биһиги туспабытын, уратыбытын, бэйэбитин нуучалыы эттэххэ самоидентификация, национальность самоидентификациябытын көрдөрөбүт. Тоҕо диэтэххэ биһиги бу бэйэбит тыллаахпыт, бэйэбит туох бэчээттээхпит, телевидениелаахпыт, радиолаахпыт диэн. Дьэ ол онно ол биһиги билиҥҥи үлэһиттэр үтүөбүт буолбатах. Инники көлүөнэлэр манныгы интеллигенциябит үтүөлэрэ улахан. Бүгүн биллэрин курдук бу 12 чаастан күлүмнүүр Никифоров Баһылай Баһылович бу просветитель, сырдатааччы, демократия, либеральная демократия лидера Россияҕа биллэр, Сибииргэ биллэр улахан бөдөҥ манныгы биһиги сахабыт литературатын төрөөбүт литературабытын төрүттэспит киһи, аан маныгы Манчаары диэн пьесаны, драманы суруйбут киһи, туоха оонньотон спектакль быһыытынан туруорбут киһи, кини пааматынньыгар бүгүн өйдөбүнньүк мэҥэтигэр сибэкки ууруута буолуоҕа уонна общественность өр сылтан ыла туруорсар туруорсуутун бу биһиги халалтабытыгар тириэрдэр баҕалаах. Ол курдук бу Национальная библиотека биллэрин курдук революционная публичная библиотека диэн аатырар этэ. Дьэ ол онно бу Емельян Ярославскайын кытары бу Баһылай Баһылыс Никифоров Күлүмнүүр бу библиотека тэриллиитигэр улахан кини бэйэтин кылаатын киллэрэн турар. Онон бу библиотекаҕа кини аатын иҥэрии бу республикабыт тэриллибитэ 100 сылын көрсө иҥэрии боппуруоһун бу көтөҕөргө оннук үлэ хамсааһын бара турар. Валерий Николаевич, тон бүгүн асыр биһэкэлэн житабыкытар махтанабын уонна тэһиэхэ ситиһилээх күнүттэн бу инникитин даҕантан бу айар национальный биһиэхэттэн хаан кинигэлэринэн үөрдэ турарыгар биһиги баҕарабыт уонна эйигиннэн хирэйдээн бу бачаат бары эйгэтин үлэһиттэригэр, бу айар компания үлэһиттэригэр биһи олох хаан кинигэрин дьиэлээ олох буруолу дьэ кинигэр арыйа бүтүн диэн астынабыт. Өссө даҕаны саҥа кинигэлэр таһаара тураргытыгар ааҕааччы ахсаана кэҥии турарга биһи баҕарабыт. Махтанабын. Махтал. Биһи биэрибитин салгыбыт окурду бу айан Архангельск куоракка олуһун диэн интэриэһинэй былыргы ньыманан хараабыл тутуутугар күрэх буолаар турар. Бу күрэх биир устата буолуоҕа, онно Саха сириттэн Николай Эртюков кыттыынылаары бэлэмнэнэ сылдьар. Киниктары биһи корреспондеммыт Иван Бушуев көрсөн кэпсэттэ. Бу сыл Архангельск куоракка баар судостроительнай завод мастан коч диэн ааттаах былыргы ньыманы тутуһан хараабыл тутууга күрэх биллэрбиттэрэ. Онно Таатта улууһуттан төрүттээх 35 саастаах Николай Эртюков бэйэтин баҕа санаатынан кыттарга санаммыт уонна биир ыйдааҕы үөрэххэ тутуу хамаандатыгар киирбит. Бу күрэх туһунан кини соһуччу билбитим диэн бэлиэтиир. Итини олох алхас билбитим ээ. Инстаграмҥа билэр операторым историятын көрбүтүм. Аны суруйбут этэ есть авантюра с выездом в интересный район диэн ону ыйыттаҕым дьэ тугуй диэн. Онно кэпсээбитэ. Хараабыл туталлар, коч. Ону онно Архангельскайга барыахха наада диэбитэ. Кэпсэтэн баран, истэн баран, почему бы и нет, бара сылдьыахха диэн буолла дии. Онно оннук уже бу бараары хомулла сылдьабын. Николай оҕо эрдэҕиттэн маһынан үлэлииргэ дьоҕурдаах, ону кытта тус бэйэтэ катер оҥоруон баҕалаах буолан, бу Архангельск куоракка буолар күрэххэ үөрүүнү кытта заявка быһыытынан видео устан ыытар. От ыйын саҕаланыыта барарга бэлэм сылдьар. Проект от ыйын бүтүүтүгэр дылы ыытыллар. Онтон маһынан үлэлиирбин кыра сылдьарбыттан сөбүлүүбүн. Ону ити эппитим курдук урулла сылдьар маһынан үчүгэйдик үлэлиэххэ наада диэн. Ону өссө хараабыл тутаҕын диэн. Манна бэйэбит баҕалаахпыт ээ, туох катер туттуохпутун баҕарабыт табаарыспын кытта. Ону аннараа баран үөрэнэн кэлэргэ үчүгэй возможность курдук көрбүтүм. Оттон эппитим курдук үөрэнэн бараммын кэлэн манна бэйэбит кыра да соҕус буоллар катер тутуохпутун баҕарабыт ити американецтар оҥороллор дии фанераннан эпоксидная смола, стеклоткань оннук баҕа санаалаахпыт ону как раз үөрэнэн баанча кэлэн оҥоруом дии. Урбаанньыт буоларын быһыытынан Николай Дьокуускай куоракка Арт-Ник диэн туспа мастерскойдаах. Манна күн аайы үлэ күстүү оргуйар уонна дьон закаһынан араһынай оҥоһуктары оҥороллор. Оттон бу мастерскойбутугар биһиги үксүн тугунан маһынан, тимиринэн элементы благоустройства оҥоробут. Холобура, скамейкалар, урналар, мебель оҥоробут, күрүөлэри, дьиэ, кыракый дьиэлэри тутабыт, беседкалары. Оттон уопсайынан элбэх оҥоробут. Дьон бэйэтэ баҕа санаатынан кэлэллэр. Манныгы баҕарабыт. Обычно картинкалаах буолаллар интернеттэн көрбүт, либо кимераттан тех заданиялаах, онон кини баҕа санаатынан барытын оҥоробут. Ити курдук Сахабыт сирин ыччаттара олуһун диэн интэриэһинэй проектарга, российскай таһымнаах күрэхтэргэ кыттыыны ылаллара олус кэрэхсэбиллээх. Николай Эртюковка бу буолаары турар күрэҕэр ситиһиилэри баҕарабыт уонна инники баҕа санаалара, саҥа идеялара киэҥ эйгэҕэ биллэ турдун. Дьукутун Николай Артюковка биһиги ситиһиилэри баҕарабыт. Өссө төгүл үтүө хасырдынан күндү көрөөччүбүт аҕыс 94 279 22 62 диэн WhatsApp нүмергэ эһиги дьитэргэ кэлэлэр онно тохтоон аһыаххайыҥ. Ол курдук күн күбэй ийэбин, эйэҕэс эбээбитин, Хаҥас улууһун Тиит Арыы нэһилиэгин бочуоттаах олохтооҕо Герой ийэ Тыыл, үлэ бэтэрээнэ, Саха сирин ытык бэлиэ хаһаайына педагогическай династия төрүттээччитэ, Дьокуускай куорат олохтооҕо Фекла Степановна Егорова 95 сааһын туолар өрөгөйдөөх бүлүгүнэн идэтик истинник эҕэрдэлиибит дииллэр. Уонуттан эйиэхэ бары ситиһиилэри баҕаран тураннар, сырылаччы ыһыллыыбыт кыра кыыһыҥ Марина, күтүөтүҥ Бүөккэ, сиэннэриҥ Сардаана, Ньургун уонна Пашенька диэн тиэрдэллэр. Ити курдук олус үчүгэй эҕэрдэ кэлэр. Үтүө хассарданан дииллэр. Бүгүҥҥү ситиһиилээх күнүмүтүнэн барыгытыгар эҕэрдэ диэн суруйаллар. Үтүө хассарданан диэн тиэрдэллэр. Ол курдук биир дойдулаахтарбын үөдэйдэри титиистиник эҕэрдэлиибин барыгытыгар ситиһиилээх күнү диэн ыыталлар. Онуттан бу манна эмиэ эҕэрдэлэр халгы кэлэллэр манныттан бэйэлэрин холуннарын үлэстэлэр ол курдук ыппытын массыына түннэри көтөн кэбиспит ыппытыгар доруобуйаны баҕарабыт диэн суруйаллар ити курдук оттон бэйэҕит ижитэгитин биһиэхэ үллэстэн ыытаарыҥ уонна бүгүн оҕом Дамир түөрт сааһын туолла дииллэр баҕар оҕобор баҕарыам этэ дьоллоох оҕо сааһы ыарыы хомолто диэни билимэ куруук үөрэ көтөһөрүт сүрүнэ диэн доруобай дьоллоох эрэ буол уоннааҕытын аҕаҥ уйунуо диэн аҕата бүгүн сыда эҕэтин тиэрдибит. Чахчы даҕаны оннук, билигин биһиги кылгас реклама тохтобулга барабыт, ол кэннэ көрсүөхпүт. Өссө төгүл үтүө хассыарданан күндү көрөөччүлэрбит эһиги саха телевидениетыгар хассыардааҥы саҥа күн биэрини көрөҕүт бүгүн От ыйын маннайгы күнэ чэбдик чэппиэр, уһуктуҥ, сэргэхсийиҥ уонна биһигинниин бииргэ буолуҥ. Бүгүн хасыда уон чааска тиэргэн биэриини Софья Наумованы кытары аһаҕас эфиргэ көрөөрүҥ. Бүгүн биһиги бу ыйга уонна бу кэмҥэ ханнык эмтээх оттору хомуйабытый ол туһунан сиһили билсиэхпит. Онон уон чааска хайаан даҕаны бииргэ буолаарыҥ уонна бэйэҕит ыйытыларгытын аҕыс 94 279 22 62 нүөмэргэ ыытаарыҥ. Хайаан даҕаны хоруйдуохтара. Онтон билигин тылы коллегабар Елизавета Васильеваҕа биэрэбин. Эфиргэ сонуннар студияҕа Елизавета Васильева үтүө сарсыарданан. Ил Түмэн алтыс ыҥырыылаах мунньаҕын председателинэн Алексей Еремеев буолла. Кинини сүрбэ тохсус уочараттаах пленарнай мунньахха биир санаанан таллылар. Уопсайа биһэн аҕыс норуот депутата баарыттан биэһин сэттэтэ Алексей Ильичке куоластаата. Итиэннэ кини политикаҕа чуолаан салайар үлэҕэ ситиһиитин үрдүк көрдөрүүтүн тоҕолоотулар. Алексей Еремеев кандидатуратын биир ньыгыл Россия партия көтөхпүтэ эрдэ бу дуоһунас олорбут Петр Гоголев Конституционнай Сэбиэт председателинэн ананан миэстэтин босхолоото. Бу Ил Түмэммитигэр көрүллэр сокуоннарбытын, уураахтарбытын хайтах дьүүл барбытын, хайдах комитетка үлэ-хамнас барбытын биһи онуттан анализтан көрүөхпүтүн наада. Иккиһинэн буоллааттан бу Россия федеральнай мунньаҕа ылар сокуоннарыгар биһиги кыттыыбыт алта бары бырыһыаҥҥа тэҥнэһэр, онон буоллаатан ити үлэбитин күүһүрдүөхпүтүн наада. Оройуоннары кытта, улуустарбытын кытта депутаттар мунньахтара Конституция быһыытынан биһиэхэ манна ханнык баар этиини сокуоммутугар даҕаны уураахпытыгар даҕаны киллэрэр бырааптаахтар. Онно Ил Түмэн күүс-көмө буолуохтаах диэн Киин куоракка коронавирустаабыт ыарыһахтары сүрүннээн республикатааҕы клиническэй балыыһа пульмонология салаатыгар эмтииллэр. Күн бүгүн манна 170-тан тахса ыарыһах сытар, онтон уонаҕыһа ордук сэбиргэхтэтэн ыарахан туруктаахтар. Кэлиҥҥи бириэмэҕэ маннык туруктаах дьон ону сэргэ эдэрдэр, элбээтилэр диэн быраастар этэллэр. Онтон быһыыны ылбыттар ыарыыны чэпчэкитик аһараллара биллэр. Бу былырыҥҥы тэҥнээн көрдөххө, эмкэ олох үчүгэйдик бэриммэттэр. Ол эбэтэр биһи бу былырыын уже балтараа сыл үлэлиир буоллахпыт биһиги ол тухары 11 клиническэй рекомендациялар ыйда 11 тахсыбыта бу хаамай бүтэһик. Эмкэ бэринилэр олох мөлтөөтө, эдэр оҕолор ыдьаллар элбээтэ. Уонна маннык ыарахан туруктаах киирэллэрэ элбээтэ. Саха сириттэн төрүттээх Москваҕа үлэлиир учуонай чинчийээччи, хотугу таҥас тэрилтэ салайааччыта, Якутия технопарка резиденэ Людмила Расторгуева Саха сирин суруналыыстарыгар 1200 харыстыыр маасканы бэлэх биэрдэ. Маасканы суруналыыстарга Саха бэчээт тэрилтэ тиэртэ, барыта 15 иһитиннэрэр биллэрэр эйгэ тэрилтэтэ үөрүүлээх быһыыга бэлэҕи тутта. Мааска аныгы технологиянан тигиллибит, элбэхтэ туттуллар кыахтаах. Эбэн эттэххэ Людмила Расторгуева сонун үлэлэрин иһин Никола Тесла аатынан кыһыл көмүс мэтээлинэн наҕараадаламмыта. Саха бэчээттэр транспортировкатын төлөөтүбүт уонна бу манна тэрээһин дьоҥҥо бу биһиги бииргэ үлэлиир сыахпытыгар государственнай, негосударственнай, главное бу маннык инники күөҥҥэ сылдьан дьону кытта элбэхтэ көрсөр, хайыыр биһиги коллегаларбытыгар тиэрдэн биэрэбит. Бэйэтэ комплект диэн иһигэр мантата биэс устуука туохтаах бу фильтра сылдьар уонна былаана маннык үчүгэй баһылаппааннаах үчүгэй баһырыктаах бичиктээх Технология сервис техникумугар үлэтэ суох дьон эбии идэни баһылаан эрэллэр. Ортон ал үөрэххэ баҕалаахтары икки хайысхаҕа такайаллар, парикмахердары уонна асчыттары, кондитердары бэлэмнииллэр. Билиҥҥитэ 24 киһи үөрэнэр, биир бөлөххө 12 киһи сылдьар, үөрэх 144 чаастаах, бастаан теориятын бараллар, ол быһыгар практика бар. Уопсайынан ыллахха, Саха сиригэр демография национальнай барылынан тыһыынчаттан тахса киһи кылгас курстарга үөрэниэҕэ. Итинтэн 30 бырыһыана үлэтэ суоҕунан учуокка турааччылар уоннааҕылар пенсияҕа бараары сылдьар, оҕолорун көрөн уоппускаҕа олорор дьахталлар буолаллар. Куурустары регионнааҕы кооператор сүрүннүүр университет итиэннэ идэҕэ урутаан бэлэмнээһин киинэ. Сонуммут итинник этэҥҥэ буолуҥ көрсүөххэ диэри. Коллегалар Елизавета Васильеваҕа иһитиннэриҥи махтанабын. Биһи компаниябыт сонуннарын сиһилии эһиги нвк дефис онлайн точка ру диэн сайтка киирэҥит билсиэххитин сөп. Итиэннэ Инстаграм ситимигэр НВК Саха уонна Як Хүрбэ түөттэн аккауннарга булан ааҕыаххытын сөп. Манна биһиги информацияны хулуспабыт, хойуну буруолаппытынан тиэрдэр. Отто сотору кэминэн биһиэхэ Хомус куйаарын дьүрүскэнэ диэн кинигэ күн сирин көрүөхтээх. Маныаха бу туһунан биһиэхэ сиһилии билиһиннэрээри Айархаан бөлөх салайааччыта Альбина Дегтярева уонна тутан киниэхэ бу кинигэ тахсыытыгар көмөлөһө сылдьар билигин Аксинья Шишигина бүгүн хастыгар дьыттыылар үтүө хастадына. Үтүө хастадына. Отон дьэ хомус туһунан табай хаан туһунан кинигэ бүгүн Альбина Михайловна осуществить бу биһи студияттар аҕалбыккын көрдөрүннүк быһытынан. Ото бу хаҥа күнигэ күн киһин көрүөхтээх кинигэ туох уратылаах буолуоҕай? Бу Бу бүгүн аҕалбыт кинигэм ити кинигэ буолбатах итиннэ просто айархан хартыскалар эрэ бааллар. Онтон бу тахсыахтаах кинигэм саха хомуһугар баар туох баар дорҕоону, дьүрүскэни, тыаһы, туох баар ньымалары барытын системалаан сурукка тиһэн киллэриэхтээх кинигэ буолар. Билигин бу саха хомуһун тыаһын үгүс элбэх араас омуктар билэллэр. Уонна бу саха хомуһун тыаһын үтүктэн оонньооччулар иҥин элбэхтэр. Онон бу олох сайдар кэмигэр, олох маннык балысханнык хаамар кэмигэр биһиги саха хомуһугар баар туох баар хомуска тардыы ньымаларын барытын чөкөтөр, хомуйар, системаҕа киллэрэр бу сурукка тиһэр бириэмэбит тиийэн тирээн кэллэ. Тоҕо диэтэххэ элбэх омуктар бу саха хомуһун тыаһын үтүктэннэр оонньууллар. Ону биһи аҕыйах ахсааннаах омук бу сурукка тиһэн бу кинигэ гынан таһаарбатахпытына. Бу саха хомуһун дорҕоонун быһыытынан хорох-хорох туттарбыт холобура былдьанан да хаалыахтарын сөп. Ол иһин буоллаана мин бу кинигэбэр саха хомуһугар бар туох бар традиционнай ньымалары барытын хомуйан уонна мин иннибинэ урут саха хомуһугар улахан хомусчуттар киллэрбит ньымаларын барытын ааттарын ааттаан барытын тиһэн бу ньыма хайдах оҥоһулларын хайдах үөскүүрүн туох диэн ааттааҕын барытын тиһэн мин суруйдум. Дьэ, Били толору учебник суох хомуска оонньуурга. Хомуһунан оонньуоххун баҕарар булахына хомуһунан оонньуур киһини билиэххин наада или ханна эрэ онно уоран көрөн игиннээн оонньуоххун наада. Ону бу буоллаҕына учебник буолар. Хайдах хомуска оонньуурга үөрэниэххэ сөбүй диэн уонна бу маны биһи омук тылыгар игин тылбаастаан атын сирдэринэн тарҕатыахпытын эмиэ баҕарабыт. Но биһи бу кинигэни таһаарарга бу кинигэни таһаарарга хаччы хомуйа сылдьабыт. Ону билигин буолла WhatsApp-ка тарҕаппыппыт уонна Айархан страницатынан Инстаграмга хуруйан бу биһи хаччы хомуйабыт краудфандинговая платформа диэн аныгы аныгы ньымалар бааллар эбит туһалаах общественнай проекттарын оҥорорго. Ону буоллаҕына дьоннор биһигини оо кинигэ тахсыбыт, кинигэ тахсар диэн өйдөөтүлэр. Билигин буолда биһи икки күн анараа түгэр хомуйан хаалаабыппыт Планета Ру диэн краудфандинговай платформаҕа. Ол онно икки күн иһигэр 10 тыһыынчаны хомуйдубут, хомуйуохтаах суумабыт 405 тыһыынча. Ол сайтка таах баҕалаах киһи биир мөһөҕү ыытыан сөп, бile атын сууманы ыытыан сөп, кинигэни эрдэттэн атылыһыан баҕарар буоллаҕына, балтараа тыһыынчаны ыытар уонна оччоҕуна киниэхэ атырдьах ыйыгар ол кинигэ доставкаланан кэлэр. Бэчээттэнэн бэлэм кинигэ Да, да. Ыраах толорор буоллаҕына ол кинигэ киниэхэ тиийэр доставкалаах. Ол иһин биһиги буоллаҕына икки тэрилтэ Альбина Михайловна көмөлөһө сылдьабыт туох общественная некоммерческая общественная организация сахалыы таҥас уонна Сахабулт гостэрилтэ Уонна бу биһиги сахалар бэйэбит достояниелаахпыт. Онтукабыт буоллаҕына биирэ хомус буолар, биһи атынын эмиэ көмүскүү сатыыбыт, атынын эмиэ оҥоро сатыыбыт. Ону уонна хомус хомус туох сахаларга бу сахалар киэнэ бу хомус сахал бу аан дойдуга сахалары биллэрэр буоллун диэммит. Бары ханна даҕаны Альбина Михайловна хас сыл сырыттай, бары олох олох хайдах хайдах реакциялыылларый? Тута хайа баарды дуо тиийдэхтэн бу Айархаан да бөлөх быһыытынан тиийдэххинэ Альбина Михайловна бэйэтэ да тиийдэҕин сөҕө махтайа көрөллөр дии. Самай улахан заллары, самай үчүгэй заллары Россияттан ханнык залга Биһи холобура аан дойду самай бастыҥ концертнай залларыгар Айархаанынан толоро сылдьыппыт. Ол курдук биир саамай биллэр зал Королевский зал Альберт Холл диэн Лондонга бар зал. Ол залга бу Россияттан урут Сергей Рахманинов композитор уонна аквариум бөлөх эрэ кыттыбыттара. Уонна ол курдук улахан суолталаах улахан туох концертный зал буолар. Онно бу Россия атыттан айархааннар биһиги үһүс дьоннор буолабыт Россия атыттан ол концертный залга концертка ыттыбыт. Бу дьэ кинигэ биһиэхэ оттон дьэ литература курдук буолар. Кини билимэчээтинэн таҕыстаҕына, манна дьэ төһө ханнык ханнык кэмтэн ыла дьэ информация толору киирдэ? Мин оттон биллэн турар ити бэйэм оҕордахпыттан хеттуону сыллартан ылата саҕалаан хомуска хайдах киирбиппин уонна онтон хаҕалаан хомус дорҕоонугар туох хаҥаны билбиппин уонна оччолортон мин ити хомуска уһуйбут учууталым хомус уйбаан киллэрбит ньымаларыттан саҕалаан онно тирэнэммин дьэ туох сурукка киирбититтэн онтон дьэ саҕалаатым. Ол кэнниттэн бу кэнники сылларга Айархаан бөлөххө үлэлиирбэр хомуска эмиэ балай да элбэх саҥа ньыманы киллэрбитим уонна ол ньымаларым хас биирдиилэрэ бу композицияҕа, айымньыга бастакытын туттуллан киирбиттэрэ. Онон ити мин хомуска киллэрбит айымньыларбын, уонна айымньыларбын хомуска уһуйбут эмиэ үөрэнээччим урукку Айархаан бөлөххө бастакы састаабыгар сылдьыбыт Варя Степанова Арчыына бу айымньыларбын ырытан киллэрбитэ эмиэ ити кинигэҕэ баар. Ол иһин буоллаҕына дьэ итиннэ бу саха хомугар тардыы традиционнай ньымаларыттан саҕалаан бу саха хомугар тардыы аныгылыы ньымалара кытта барытын хабаһатаатым. Төһөнү кыайарбынан, төһөнү билэрбинэн. Уонна инники көлүөнэ хомусчуттар холобура ити виртуоз хомусчутаан виртуоз хомусчута Петр Готоев, Аан дойду виртуоз хомусчута Федора Семеновна Гоголева киллэрбит ньымаларын эмиэтиннэ сурукка тиһэммин киллэрдим. Тоҕо диэтэххэ, урукку өттүгэр кинилэр киллэрбит ньымаларыҥын ханна даҕаны сурукка киирэн бу сурулла илик. Бу ньыма маннык оонньуум Аны бу сахалар кэнэ диэн этиэхтээхпит. Дьон оннугуттан бу кинигэтэ харанту биһиги долгуйу күтэбит манныхаттан өссө биде платформабытын санатыахха көрөөччүлэргэ. Ити волна платформа планета.ру диэн Айархан инстаграм страницатыгар ити шапка профиля диэн аттанарга ол онно ссылката бар, ол онон киирдэххитинэ сразу киирэҕит. Уонна бүгүн өссө Сахалаевка бу туһунан интервью биэрэммит, онно ссылканы оҥорон инстаграмма суох буоллаххытына ол сайттан ссылканы ылаҥҥыт. Онон киириэххитин сөп уонна биһиги сахабыт норуотун культуратыгар, хомуһугар, аан дойдуга биллэригэр бэйэҕит кылааткытын оҥоруоххутун сөп уонна наһаа үчүгэй өссө кинигэ тылыһыаххытын сөп. Дьэ, оннук диэн туран биһиги кэпсиибин түмүктээх онуттан Альбина Михайловна бүгүн хасыда бу Аксиньяны кытта кэлэн ыалдьыттаабыккытыгар эһиэхэ махтанабын. Онуттан дьэ бу чахчы даҕаныттан хомуска билигин сөптөөх литература суох курдук, маныаха дьэ бу литература буолуоҕа диэн биһиги эрэнэбит. Онуттан дьэ биллэн турар Альбина Михайловна хомуһун тыаһын истибэккэ өттөн ыыппат буолахпыт бүгүн. Дьэ, хаха дьонун бүгүн хасыда уһугуннаран, кинилэргэ оттон саҥа тыыны бэлэхтиэхэ, саҥа ый үүммүтүнэн. Махтал буоллун. Уопсайынан бу кинигэни ыллахтарына хас биирдии хомуска үөрэниэн баҕалаах киһи бу кинигэннэн көрөн бэйэтэ хомуска тардарга үөрэниэн сөп уонна бэйэтин этин-сиинин эрчийэн бэйэтин сайыннарыан сөп. Онон хас биирдии саха киһитигэр туһалаах кинигэ буолуо диэн баҕа санаабын этэбин. Онно сахам норуота бу кинигэм тахсыытыгар күүс-көмө буолуохтара диэн эрэлбин этэн тураараммын хомуспунан эмиэ уруйдуубун. Ити курдук самаан саймыт саамай үгэннээн турар кэмигэр отуйа үүммүтүнэн уруйдаан айхаллаан туран бүгүн биһиэхэ Альбина Михайловна бу курдук хомуһун тыаһын бэлэхтээхтэ. Бэрдитэн билигин өйдөөн көрбүтүм аны онно таалибака кытта хомуһу охсор буолбут эбит. Кэлэн таапкытар махтанабын, оттон дьэ саҥа күнүгэ күн сири хотура кэминэн көрүө диэн эрэнэбин. Махтал. Күндү көрөөччүбүттэн Россияҕа дьыала министерствота уонна суолга сэрэхтээх буолуу инспекция быйыл от ыйын үһүс күнүгэр тэриллибитэ 85 сылын бэлиэтиир. Бу суолга саахал тахсыбатын хонтуруоллуур уорган күннэтэ дьол олоҕор куттал суох буолуутун хааччыйар. Маныхаттан кэлэр сюжекка киин куоракка суолга административнай кэһиилэри камера нөҥө хонтуруоллуур киин үлэтин хамнаһын туһунан сиһилии коллегам Дая Барашкова билиһиннэрэр. Саха Республикатын суолга административнай кэһиллиини фиксациялыыр центр дьиэтиннигэр кэлэн турабыт. Билигин иһирдьэ киирэммит бу управление үлэтин хамнаһын кытта билсиэхпит. Суолга иискэ административнай кэһиилэри фиксациялыыр киин үлэтин 2012 сыллаахха саҕалаабыта. Уопсайа киин иһинэн 16 специалист үлэлиир. Кэтээн көрүү түмүгүнэн 2013 сыллаахха суолга саахал тахсыытын түмүгүнэн 156 киһи күн сириттэн күрэммит эбит буоллаҕына, сүүрбэ сылга бу көрдөрүү икки төгүл кыччаабыт. Бастаан биһи саҕаланыр саҕалыырбытыгар 10 камера баар этэ республика үрдүнэн. Бүгүҥҥү турукка биһиэхэ 121 камера билигин үлэлии турар. Биһи хаҥа технологиянан билигин күнтэн күн аайы сайда турабыт. Ол эбэтэр буоллаҕына билигин федеральнай уонна региональнай трассаҕа биһиэхэ мобильный комплекстар үлэлииллэр. Камералар түүннэри-күнүстэри холбонон тураллар, суолга быраабыланы, скорость үрдээһинин фиксациялыылларын таһынан, өссө оперативнай сулууспа үлэтигэр, араас буруйу оҥоруу быһыыга-майгыга эмиэ көмөлөөх эбит. 2024 сылга диэри биһиэхэ өссө 30 камера туруохтаах. Биһиги сүрүн сыалбыт ГАИга уопсайынан бары көмөлөөн 2030 сылга диэри биһи указ президента толороммут. Суол быһылааҥҥа 2030 сылга диэри киһи өлүү суох тахсыахтаах. Суолга саахал тахсыбатын хонтуруоллуур ис дьыала министиэристибэтин үлэһиттэрин 85 сылларын бэлиэтиир күннэринэн итиитик истинник эҕэрдэлиибит. Суолга сэрэхтээх айан, быраабыланы тутуһуу уопсай куттал суох буолуутун мэктиэтэ. Дая Барашкова, Андрей Рукавишников, Саҥа күн, Дьокуускай. Өссө төгүл үтүө хастарынан күндү көрөөччүлэрбит, биһиги биэрэбитин салгыыбыт ол курдук. Бары да харахпытын хайтардаат хастарыттан WhatsApp, Instagram ситимигэр олорут маныаха оттон дьэ бу ситимҥэ үлэлиир СМ менеджердэр диэн бааллар. Бу туһунан сиһилии Марианна Ефремова кэпсиир. Ньурба мааны кыыһа Нюрбина Николаева идэтинэн суруналыыс. Сэттэ сыл иһигэр реклама эйгэтин баһылаан, атыы-эргиэн салаатын салайааччытынан үлэлээн, быйыл кини фриланска ол эбэтэр көҥүлгэ баран ысымым үлэһит буолан, билигин үс араас хайысхалаах бэйэ-бэйэлэриттэн ураты тэрилтэлэргэ айа тута сылдьар. СММ туһунан кылгастык кэпсиир буоллахха, СММ интернет-маркетинг биир көрүҥэ буолар. Онтон уһатан эттэххэ, social media маркетинг, онтон нууччалыы эттэххэ, продвижение в социальных сетях диэн. Биһи бары билэрбитин курдук, социальнай ситимнэр араас көрүҥнээх буолаллар. YouTube, TikTok, Facebook уонна да атыттар. Онтон мин сүрүннээн Instagram эйгэтигэр үлэлиибин. Хаартыска хаһаанарга, олоҕу үйэтитэргэ, табаары атыылаһарга, өҥөнү таларга, дьон олоҕун-дьаһаҕын ханна сылдьалларын көрөргө табыгастаах ситиммит Инстаграм аан дойдуга киэҥник тарҕаммыт ситимнэр ортолоругар алтыс миэстэни бигэтик тута сылдьар. Биир миллиардтан элбэх киһи күннэтэ бу социальнай ситими туһанар. Инстаграм эйгэтэ олус киэҥ, араас идэлэр бааллар. Сторисмейкер, копирайтер, контент-мейкер, таргетолог уонна да атыттар. Онтон мин инникитин интернет-маркетинг араас хайысхалары дириҥник үөрэниэхпин баҕарабын. Нюрбина интернет баарын тухары социальнай ситимнэр үүнэ-сайда туруохтара диир. Хас биирдии бизнес бу ситими баһылаатаҕына, толору туһаннаҕына эрэ үлэтэ тахсыылаах буолар диир. Оттон олоннук буоларын туһугар, биллэн турар, ысымым үлэһиттэр наадалар. Билиҥҥи кэмҥэ СММ специалистара элбэхтэр, бары туһунан көрүүлээх, креативтаах буолаллар. Онтон төһөннөн уопуттаах, сатыыр элбэх буоллаҕына, маннык специалист конкурентоспособноһа үрдүүр. СММ специалист үлэтэ офис үлэтиттэн атын, сатаан бириэмэҕин аттаран туһанар буоллаххына, ол хаалбыт бириэмэни бэйэҕэр саҥаны билэргэ, көрөргө аныыр. Бастатан туран, социальнай ситимнэр күннэринэн эҕэрдэлиибин, бу эйгэҕэ үлэлиир, сыһыаннаах дьону уонна элбэх таһаарыылаах, ситиһиилээх проектары баҕарабын. Киһи олоҕор астынар, ылынар үлэлээх буоллаҕына, бу дьол. Нюрбина дьоллоох киһи. Дьон күннэтэ кэтиир, маныыр Инстаграм сирэйдэрин кини оҥорор, бэлэмниир, таһаарар. Нюрбинаҕа наарар ыырын кэҥии, дабайар чыпчаалларын үксүү, хааччаҕа суох көҥүл санааларын кыырайа көтө, ыраах сирдии турдуннар диэн баҕа санаабытын этэбит. Саҥа күҥҥэ анаан Марианна Ефремова. Ити курдук СММ менеджер үлэлэн хамнастарын биһиги сиһилии истибит. Онтон бүгүн Чэбдик Чэппиэр эһиэхэ көрөөччүбүтүгэр эмиэ сабыс-саҥаран үрэхтиэхпит. Ол курдук биһиги студияптары ыалдьыттыы кэллилэр. Snow Voice бөлөх үтүө хастардан уолаттар. Үтүө хастардан Дьэтин чахчы даҕантан бу Snow Voice бөлөх биһиги саҥа састаабын саха телевидениетыгар быһа эпииргэ талбыппыт. Оттон дьэ уолаттар билигин хайдах үлэлии-хамныы сылдьалларын билигин сиһилии билсиэхпит. Тутугу ким билиһиннэрэр биһиэхэ. Билигин түлэ ханна хайдах бара турар пандемия кэмигэр? Сөбүлэччи сасырынан саҕып син дьоно. Билин тон пандемия туга ситуацияларыча намтаан диэхэ дуу, арыча чэбдигирэн диэхэ дуу, биһиги бу хаҥа состав үлэбитин жо саҕалаан иһэбит. Уоннаттан бу соторутааҕыта саҥары таһаарбыппыт. Уонна бу ыйга бу ый ортотугар табылыннаҕына саҥа бу ырыабытыгар клип таһаарыахтаахпыт. Дьэ. Ол курдук үлэлэр, былааннар киэҥнэр. Онуттан хаан клиби биһигэттэн күөх экраҥҥа эмиэ хайаан даҕаны үрэхтиэхпит диэн эрэниэххэ. Оттон дьэ урукку хастаап киһи дьэ үгүстүк тэнниир буолуохтаахтар эһитини. Хайдах этини туох чилери хобар хаха хэрэгэртэн аан бастык өттөм ханахпар фан бөлөхтөөх бөлөх буоллаҕа дии бу. Манахаттан хобу фанаттаргы тиэн хатыстыһан Тон син биир биһиги икки састаах буолар быһыытынан син биир тэҥнэбил баар. Ото биһи онно эмиэ басыы састаапка тэҥ буола сатыһатыбыт. Оруобуна диэн буолбахха, осна кинилэр турарбыт планкаларын, кинилэр турарбыт бу хада диэхэ улахан планканы турар бардахтара дьэ. Ол планкаларын биһи өссө дабайан уонна бэйэбит бэйэбит эмиэ планкабытын эмиэ туруохпутун баҕарабыт. Уонна бу тэҥнээһини тугу ол критика баар буоллаҕына сөптөөх критиканы ылан им биир сайдан иннибит хоту баран иһэбит. Дьэ, оннук маладьыастар. Та Артем, үөрэх оттон дьылаһын биир эһиэхэ халҕанан баран турдаажы. Үөрэнэ сылдьа Хайдах түмүктээтиҥ? Түмүктэннэ дуу, түмүктэнэ илик? Мин сессиям булагана этэҥҥэ түмүктээтим. Мен бу төрдүс курспун СУФУга харчынан саптым. Аха. Дебет. Онтон Егор қада түмүктәтин де? Мен болағына уже ымыйгар түмүктәбитим. Этеңге отличник табытым. Вот, он билигин боллаҕына уже бу Сновойска үлэлии хамныы сылдьар. Очо билин хайын кемге бу бөлөхүтүнэн жарыктанаата битер атын эби туора үлэҕэ хамнаска кыттыһаны жаат. Оттон син бир бу Сновойстан сүрүн туох болар. Ин бир манна болҕомтобутун бартын манна күүспүтүн уохпутун бартын манна ууран жабыт. Онон бу сайын биһи бу хаҥа хаҕалаабыт буолар быһытынан хин бир күүспүтүн бартын манна уурарбытыгар тиийэбит. Уонна ол арылдьыбахха хайабахха өссө күүстээхтик үлэлииргэ санана сылдьабыт. Дьонуттан хаҥа ырыабыт туһунан билиһиннэриэх. Артем? То биһи саҥа ырыа пулаҕана Москватааҕы Лавина Рекордс диэн компания через музыка первая маннык музыкальный платформаҕа Россия туох баар маннык музыкальный платформатыгар барытыгар тахсыбыта. Онон кирэн истиэххитин сөп. ВК-ҕа даҕаны баар, iTunes-ка даҕаны баар. Осынан ханна баар истиэххэ сөп, ханна баар хачайдыахха сөп. Семен Ченянов тыллара матыыба. Ыллыргытар тохобу дьэ хим бир хаҥар буллаа ди. Оны хим бир билигин бу хайдах эһи буряны киэҥ эгэ таһаараҕыт даҕаны ол онну киниттэн үйэлэр тухары хаалан хаалар. Манна хаттон дьэ бэйэт хобук тугу маннык ойуулаан көрөҕөтү хараххытыр итирэн толорукутур. Осынан басыгыр эбит бу сэрэйэн да билбэппин диэн аата. Ме таптал туһунан. Оны хим бир хас биддир ыһыт ырыаға бээтин холоон бээтигэр ырыаһыгар киирэн хим бир толорор. Оннукка быдан чэпчэки, быдан маннык истээччигэ тиийимчэ буолар. Оны биһиги ме ол ырыаға ырыа сүрүн тугар ис хоһоонугар киирэн истээччилэргэ оннук бэйэбит күүспүтүнэн тиэрдэ сатыыбыт. Дьэ, оттон хаамай оттон бастакы хыналааччы биллэн турар продюсерге буолуохтаах. Оттон Семен хыналаабытын кэнниттэн дьэ бэйэҕит хобор дьэ кимиэхэ иһитиннэрэн көрдүгүт аан баста. Хобор Егор кимиэхэ иһитиннэрдиҥ баста. Дуламан көнөрө группаалы ыытан баран бар истиҥ диэн маныган кастым. Э, оннук кем ото. Рэбит тахыбытын кэнниттэн биирдэ иһитинэн бүтүм, бастан туран дьоннор бар. Онно болаана дьоннорум хүрдээҕин диэн сөбүлээбиттэрэ. Онтон боллаҕына уже доҕотторбор, онтон уже эһэлэхпэр, эбэлэхпэр диэбит курдук оннук Дьэ. Аан бастан туран хайаан даҕаны дьоммор. Оннугуттан дьэ, от билигин өттөн биһиги көрөөччүлэр, бир саха телевидение көрөөччүлэрэ буряны сабыс саҥарыаны эмиэ сыаналыахтара. Ол курдук бүгүн биһиги сэрийэн да билбэппин диэн Семен Чанянов тылларыгар уонна матыыбыгар Абыс саҥарыаны Snow Voice бөлөх толорутугар истиэхпит. Уолаттар эһиэхэттэн инникитин даҕаны үлэҕитигэр айымньылаах үлэни баҕарабын уонна үрдүк ситиһиилэри. Аҥарылагытын биһиги үөрдэ тураарыҥ. Онуттан дьэ бэйэлэрэ да эттилэр, сотору кэминэн саҥа клип баар буолуоҕун биһигиттэн кэтэһэбит. Манан биһиги хасырдааҥы саҥа күн биэрэбитин түмүктүүбүт. Бары уһуктан, сэргэхсийэн, бэрт тэтимнээх ырыанан тэҥҥэ бииргэ туран үҥкүүлүөҕүҥ. Эн мин таптыыр сүрэхпит сулус буолан сирдээҕэ хас күнүн айхаллаан кэрэ көстүүтэ буолан эйигин мин буларбын элбэх сулус быһыттан кэрэ кэрэтик мичээрдэнэн мин сүрэхпин долгуттарган эн мин таптыыр сүрэхпит сулус буолан сирдээҕэ хас күнүн айхаллаан кэрэ көстүүтэ буолан эйигин мин буларбын элбэх сулус быһыттан кэрэ кэрэтик мичээрдэнэн мин сүрэхпин долгуттарган Ол эрэн мин тайбаппын Эн кими күнөтө саныыргын Сэрэйэн да билбэппин Халаҥа сулусар хастарын Эйигин кытары бииргэ буолуохпун Эн уостаргын ууруохпун Сэрэйэн да билбэппин Халаҥа сулусар хастарын Сэрэйэн да билбэппин Халаҥа сулустар хастарын Эйигиннин болларбын Билэрбиттэн үөрэбин Сулуста халаҥа ыытабын Бу эппит мин истиҥ тылларбын Сэрэйэн да билбэппин Халаҥа сулустар хастарын Сэгэрэмен эрэ эн баргын Сүрэҕим топчуута буолбуккун Абылаҥ тапталбын ылбыккын Аҥардас бу турар бэйэбин Бүтүнү эйиэхэ аныгым Соҕотох эйиэхэ аныгым.